Charsalai atri swkang mungwi kaisa rehabilitation center o khachijak khe mankha khoroksa siklani mang kwthwi, mung Junal Debbarma, tongthai Ratanpur Nobin Thakur Para amchaio, patimung Khowai thanani Ampura amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Khowai Hangkor Sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Junal Debbarma mungwi o sikla swkangni simino phekmungni manwi khwnwi chao hwnwi. Paithago Junal Debbarmani nokni bororok bono phekmungni manwi khwnwi chamungni yakni kati rwna bagwi yatri swkang mungwi kaisa rehabilitation center o rohorjakmani koktwma. Paithago charsal phungo yatri swkang rehabilitation center ni khithai nogo bini mang kwthwi khachijak khe mankha. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no Khowai Baijalbari outpost ni police rokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Khowai Baijalbari outpost ni police. বয়স কত তার? 20। পড়াশোনা করতো নি? 7 পর্যন্ত পড়তো। কই মারা গেছে? সেন্টারে। ওই ড্রাগস নিবারক যেখানে সেন্টার, এটাতে না? Phiyaba tamoni bagwi achomsa abo hai thwikha abono twiwi mungsa sawi manya kho. Phiyaba police rokni kha kamung phekmungni manwi khwnwi chawi tongmani belai kwbang wngmani bagwi se sak sak thwikha na hwnwi. 6টা থেকে, 6টার দিকে একটা ফোনে, ওই, যখন আমপুরা পিআইসি সেন্টার থেকে আমরা ফোন জানাইছে এবং একজন ছেলে ড্রাগ এডিক্ট থাকি মারা গেছে। সে কারণে খবর পাই আমরা ইনভেস্টিগেশন, আমি আর আমার বড়বাবু রিপন চই, আর আমরা দুজন মিলে স্পটে আমরা করে এসেছি। যে ডেড বডি পাইছি আমরা, হাসপাতালে লই আনছি। এখন তদন্ত মানে পিএম হয়েছে না, পিএম হয়েছে। এই এখন পর্যন্ত। তো স্যার, কির লেগে মারা গেছে ছেলেটা? ছেলেটা বোধহয় আগে বাড়ি ঘরও, এর মা বাবার যত্ন লইছে, বাড়ি থাকতে দিত না। এই ড্রাগস, এখানে সেজন্য ওই যারা সেন্টার পার্টি তারা দইরা, এর কি হচ্ছে, রাস্তা সেন্টার, এখানে সেন্টার রাস্তা আর কি। Paithago o mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Khowai Hangkor Sakham nogo. Patimungno kitingwi nokni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Khowaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.